Yeah. Bach o cyfriaeth ac wedyn aros am gêm. Okay. Gyda ni gêm just isio weld Mae'n dda. Siwr bod hynna'n weithio. Okay. Fidion. Ac 3. Os mae'n cymryd dwi'n ennill dan fel hyn. Felly... Yeah. Okay. Rwan... Yeah, well... Okay. Trigorin yw hwy. Trigorin defense. Ond fe ffiniad trigorin. Dwi'n ni'n neud. Featured game. Hynny, dwi'n meddwl. A pedwar? Nog wel rhywbeth fel hyn, neu rhywbeth fel hyn, Dunham. Ie, siwr fod. Okay, cymryd a wedyn hynny. Ie, pan mlaen. Ie, mae'n yna da. Dwi yn bygyffio I cymryd yma. Ac fi fydd yna fantais go iawn. Okay. Cymryd, mae'n gallu cymryd fel hyn neu fel hyn, ac mae'n cymryd fel hyn. Yeah. Rwan ec pedwar. Ec pedwar, B pedwar. Ac mae ganddo fo pasbon, ond mae ganddo fi... Mae gen I'm pasbon hefyd. Ond ie, dwi'n meddwl bod hynna'n da. Mae'n rhaid I mynd yma, dwi'n meddwl. Chynig beth sy'n neud unrhyw fath o sens. A dwi ddim quite yn siŵr ar ôl hynny, ie. Fe'n mynd I ni ac gyda hynny ond mae'n amddiffyn o, of course. Wedyn, gan I weld. Okay, wel gan I weld. Echwch rhaid. Okay, neu hynny. Hefyd. Beth fel hyn falle. Just cadw'r posibiliad o cymryd yma, ond dwi ddim yn gwybod os dwi isio wneud hyn. I bod yn onest. Nach ddim. Neu, stop, rhywbeth fel hyn. Dwi'n yn hollol siwr chwaith, ond ie, pam lai. Mae ddim yn gallu chwarae F5. Okay. Neu yma. Mae hynna'n wych, dwi'n meddwl. Ie, gyda'r posibiliad o mynd yma. Sure. Okay.
Okay, dwi'n mynd yma F6 ydi'ch symud dwi'n meddwl, F6. Wedyn falle mynd yma, wedyn... Wel, dwi'n ddim. Okay, right. Wedyn... Dyma... Ar bod mae'n posib I wneud rhywbeth gyda'r marchnad yma. Symud I ffwrdd, symud yma F4 falle. Okay, mae gen I syniad. Wedyn mynd yma ac wedyn rhywbeth fel hyn. Ah. Difrlan. Okay, mae eisiau mynd yma. Di ddim yn cynnig ni. Ond os dwi'n mynd yma peth I di. Dwi'n mynd yma, mae'n mynd yma. Di ddim yn licio hynny. Okay, mae rhaid I fi mynd nôl. Dwi'n licio hynny. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod beth I wneud. Dyn ddim. Okay, mae'n mynd yma. Nesa. Okay, falle wachod yw'r unrhyw. Mae'r esgob ar D3 ddim yn wneud yn job yn da, ond... O, dyn ddim. Sy'n dod tros fi. Iawn, ond beth am just... Nid rhywbeth fel hyn. Ie, a wedyn rhywbeth fel hyn, falle. Ac mae casach A5 nid rhywbeth yn erbyn o'r unwa ar E5 edrych fel rhywbeth pa mai ti'n siŵr? Dwi'n mynd yma? Os dwi'n mynd yma mae'n mynd yma, dwi'n mynd yma. Mae hynna'n bendigedig o fa. Ie, oce. Sy'n amser I gochi. Mae hynna, rhywbeth. Beth am hynny? Ie. Gwythio mynd yma. Dwi'n licio hynny. Ie, okay, dwi'n dyrcht. Ie, dwi. O! Aros yn funud. Casach B5 ennill y bryninnes. Beth mae'n mynd I wneud? Ie. Mae ffyda dyn ennill y brenhines. Os mae'n mynd yma, dwi jyst yn cymryd yma. O. O iawn. Mae wedi ildio. O iawn. Dwi wedi mwynhau'r gym gynta. Ac 2612 record newydd ydi hwn. Okay, did you just... Whoops.
Just issue world. Dwi ddim quite yn siŵr os wyneb wyneb os y ffenestr gyda'r fy wyneb I yn o blaen y bwrdd. Oce. Gael os na gwrthwyneb o arall na I ddim yn chwarae blitz. Na I ddim yn chwarae blitz. Dwi eisiau chwarae rhywbeth bach mwy araf. 5+5. Dyma ydi'r problem gyda chwym, neu rapid, bod mae'n anodd I ffeindio gwrthwynebydd ar-lein. Dim lot o bobl eisiau chwarae 5+5. Mae'n eisiau chwarae 3+dim, ond dwi wastad yn cochi drwy'r amser, oherwydd amser. Dwi ddim eisiau wneud hynny. Dwi eisiau cael digon o amser I meddwl am beth dwi'n neud. Oi. Ok. Fe ystod fi'n goladol, ond 3+dim. Dwi ddim eisiau. Ok, da iawn. Ok, just rhaid gyflem dwi eisiau weld os dwi Ie, da iawn. Oce, dwi ddim o blaen y bwrdd. Dyma ydi beth bwysig. Ie, oce, lot o pobl yn chwarae Caro-Can, amddiffiniad Caro-Can fel hyn, dyddiau yma. Oce, na te. Os dwi'n cymryd, mae yna ydi bach rhy risgi oherwydd bod dwi'n methu caslo, felly nai anwybyddio. Okay, dwi ddim quite yn siŵr beth I wneud, deud y gwir. Okay, H3. Rhaid I fi wneud rhywbeth am yr un be, dyna. Mae oedd wyruno dan bygwf. Ond oce, eg 4, pam lai. Ennill bach o chle. Na canol. Sap, pam lai. Neu ddim. Ie, pam lai. Os mae'n mynd yma, fe'n cymryd yma ac chwarae ni, dwi'n meddwl. Pam lai. Ie. Ac esgob eg 4 di'r symud nesa.
okay, dwi'n mynd yma, mae'n mynd yma. Okay, falle bod mae'n rhaid I fi bod yn bach mwy ofalus. Na, bydd fi'n mynd yma. Mae'n mynd yma, dwi jyst yn mynd yma. Ac mae'n... O, dwi wedi chwarae yn erbyn Cwtsgi o blaen. 2 I fi, dim I fo. Ok, mae'n rhaid I fi cymryd, dwi'n meddwl. Neu ddim. Dwi ddim yn siŵr I dweud y gwir. Yr dim. Na, bydd ein cymryd. Wedyn... Nee. Dwi ddim yn siŵr. Ja, okay. Y strwythur o warinwy ydi bach wych I fi oherwydd bod mae ganddo fo... Ups. Y fwy yma. Felly mewn diweddglo warinwyr bydd ei'n cael mantais, ond... Wel, yr darnau ar ôl ar y bwrdd. Ie. Okay, na I mynd yma. Ie, falle mae'n wych efo fo I peidio. Ia, okay, mae'n yna. Just zub, zub. Zub. Ond, ie. Mae e ddim yn mynd I masnach yr esgob. Ac y syniad da ydi hwn. Mae'n wych I symud nôl oherwydd bod, ie, da ni. Warinwyr dwbl yma. Mae gen I bach o fantais. Dim lot, ond bach o fantais. Bysa'n hawdd, bysa'n anodd iawn I cochi yna, ond bysa'n hefyd yn anodd iawn I ennill. Ond, Gan I weld? Beth yw'r cynllun? Un peth sy'n posib ydy wneud rhywbeth fel hyn. Neu... okay. O'n i'n meddwl, na, okay. Dyna cynllun. Ie, falle symud draw Fancor a wneud rhywbeth fel hyn. Ond yn...
Okay, wache. Weg i bod yn ofalus. Okay. Dwi ddim yn licio hynny. Sy'n clem na fi. Falle hynny. Na, dwi ddim yn licio hynny. Okay, dwi'n mynd yma. Falle F5 nesa. Na. Dwi'n mynd meddwl. Ie, dwi'n cael rhywbeth o syniad. Na, dim eto. Dwi'n meddwl mae e'n game gyffatal, ond dwi ddim eisiau just rhoi gorau. Na i'n meddwl am rhywbeth, ac os mae'n weithio, na iawn, os mae ddim yn weithio, okay. Okay. F4 rwan. Pam lai? Ie. Pam lai? Os mae'n cymryd, dwi'n mynd nôl ac mynd hyn wedyn. Ennill yw'r un nôl ac cael bach. Dipyn bach o cyfleoedd. Dipyn bach rai cyfleoedd i ennill. Mae'n dal yn gym gyffatal, dwi'n meddwl, ond bach wech, dwi'n meddwl. Ie, pam lai. Falle hyn i mynd i sgorio dyna. And y syniad rwan ydy rhywbeth fel zap, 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 falle. Ar bod dwi'n meddwl dwi'n neud yn da yn y diwedd gro gyda'r wirinwe. Ond mae'n rhaid i bod yn ofalus. Dwi ddim eisiau fo dod allan. And mae da yn gymryd dwi'n meddwl.
Gan I weld, dwi ddim yn gwybod sut i ennill i ni. OK, mae'n nhw'n difrifol. Wychiant. Rwan dwi'n mynd dra fan cw, ac wedyn gan I weld. Dwi'n mynd siŵr sut yn union I dod I mewn. Os dwi'n mynd yma ac mae'n mynd yma, beth wedyn? Ok, mae'n rhaid I fi mynd yma. Beth am hynny mae'n cymryd ag B6? Yr unig symud ydi hynna. A dwi jyst yn mynd yma. A mae'n mynd yma. Ok. Ok, mae gen I'm syniad. Falle ddim. Then Mae'n mynd yma. Dönem. Gym gefachtel yma. Dwi ddim yn gwybod sut I mynd drwaf. Dwi ddim yn gwybod. Egchwech ar ryw pwynt, ond dwi ddim yn weld sut mae hynna'n fod I bod yn chlefiannus, dweud I gwir. Un syniad sydd gyda fi ydy... O, wyt ti'n siŵr? Wyt ti'n siŵr am hynny? Falle bod hynna ydy camgymeriad oherwydd bod hynna ydy rhywbeth di ddim eisiau caniatau. Rwan? Hynny? Ie. Yna eitha da. Ond, perffaith, egchwech yn dod, mae'n cymryd, dwi'n cymryd, ac o'r enw B yn rhedeg. Ie, dwi'n gallu cymryd, ond egchwech, glawech,
Mae ddim yn mynd un man. Dwi'n edrych rwan, dwi'n meddwl. Jyst yn mynd drwy'r gymachog yr esgob un. Da'n neud y job. Da iawn! O, mae ddim eisiau chwarae un arall. Oce. Ond, ia, o, da iawn. Ag record newydd 2617. Just eisiau weld. Rhaid gyflym. Pan o'n i'n... Dim o efo camgymeriad, ie. Dwi'n ennill... So mae'n mynd yma, dwi'n mynd yma... Dyrol iawn, B6. Mae'n yn digon da. Wrth bod o beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd... dod drwy'r. Stim breaks na fi. Oce. Wel da iawn. Oce, un arall. Un arall. Mae'n aros fel arfer. Falle bod dwi'n mynd bach o tactics, ond dwi isio chwarae un gêm arall yn gynt, a wedyn gallwn ni wneud bach o posa. Tactics. Okay, wel na, dwi ddim eisiau chwarae blitz. Dwi isio chwarae chwym rapid. Ond fel arfer, mae'n anodd ffeindio gêm. How I went from 2000 feet to 2000 feet in just 3 years as an adult. And yeah. Well, snap. Just in game bach. It's my gyd dwi isio in game. Okay, os dwi'n weld game o blitz sy'n iawn, byddai'n chwarae hynny, ond dim 3+ dim. Dim hynny. Dim hynny. Ti'n nabo fo. Tab cwrs. Ti ddim eisiau chwarae neb efo. Mae o wastad yn curo fi. Na, guys. Dyma ni. Okay, provisional rating. Ond o be? Ond mae'n rhaid i fo wneud rhywbeth. Na? Okay, dim gêm. Wastraff o amser, ond fe bynnag. Nôl i aros.
Dyma ydy'r problem. Eich aros am gwrthyn y bre. Be dwi'n fod i wneud, yr pizzas in 24 minutes. Byddai'n chwarae hynny, ond mae'n dim ond yn dechrau, mae'n 24 munud. Ti eisiau chwarae rhywbeth rwan? A dim blades. Dwi'n aros. Okay. Falle... Na, ni ddim yn ffindio game. Okay. Newid o cynllun. Posa. Dwi'n methu ffeindio gwrthyn y bwrdd, felly byddai'n ceisio i datrys posa yn lle o chwarae gêm. Mae'n bwysig hefyd. Okay, beth sy'n mynd ymlaen yma? Wel, sbiar ar hwnna, yr teirn ac yr diagonal here. Felly mae'n edrych fel bod rhywbeth yn mynd yma, ymlaen yma. B2 falle yn ddangos in run. Whoops. Falle rhywbeth fel hyn. Mae'n rhaid iddo fo mynd nôl yma, ti'n meddwl? Beth wedyn? Dwi ddim yn gwybod. Zab, falle... Coli arach. Chlew arach. Coli di rhywbeth arach. Castell B3 Brenhines E1 Brenhines G5 gyda siach. F4 falle. A Brenhines F5 falle. Y bygwth ydi mynd yma siach, mae'n mynd yma ac siach mat, ond yn sori mae'n amhosib I weld i ni. Oops. Okay, castell yma, Brenhines yn ôl, Brenhines G5 siach, F4, Brenhines F5. Ni'n bygwffio siachmat. Yn edrych un da. Na gwybod. Ie, deud y gwir, mae hynna'n eitha da. So mae'n nôl ac dwi'n ymddiheurio os mae'n anodd I dilyn gyda'r saethau I gyd. Be arall? Castell B3 Brenhines D2 Beth wedyn? Beth wedyn?
Kasser D3. Ja. Daneben. Dann wie viel? Zap. Mijn kimmerit, no, mijn kimmerit. Die enig brennines am kastig areskop. Die women heb ik gedaan. Weg, nap, zap. Die is wel terug weg. Und of course. Was meinen wir immer? Nein, kimmerit immer. Oher für Schachmat. Die Begriff für Schachmat. Rein. Ik mij messi kimmerit. Oher kastig ben Schachmat. Was sind Gachidillen? Weg. Ups. Zap. In Edrich. Wel wetres. Ja. Er spot na den bid Gachineid. Ja, Ruben wel B3 ne B-Pad want meiner women. Die gehen. Okay, die Mivo. Ja, Pamlai. Yep. Okay. So wir können teilen, ja. So mit dem okay, maar heavy krijg met immer anti-justen met immer. Oh mijn ja, men da. Nee, die ist mit immer. Ik den Begriff Schachmat. Ik mijn Anavian niet rebuff en er ben nee. Ja. Nou ja. Oké. Kan ik dan zo wie. Oeps. Was mein mit immer den ja da ja, den können wir immer. Mein Wim, mein Mephi können wir helfen. Was? Bin in mit. Ik den Begriff ja mit immer welche Rubef bei Pedro bei und ja, meinen einfach da Begriff für Schachmat Arach, meinen mit Sim Schauen zu geboren. Okay. Welche sind mit immer, die mit immer Osmeier mit immer, die sind mit immer dem schauen sie gut. Naja, okay. Rubef Arach. Na, guys. Okay. In Nessa. Continue training. Oh. Den inkeisho I Geräuse. Nee, nicht immer wo. Aktien sind mit immer. Okay. Pim ben ik wel eens met. Ja. Pimp. Als mij weer met den beet. Begrijpt tegen F pimp. Die met immer
Mijn rijden bijvoorbeeld in de ma, ik doe met de ma, ik maar hin en daar. Just met die man. Weg hier bevarig, uwe. Ja. Die wie man wel de innere wapenprobleem. Gedaan, pimp. Rijdt die bot pimp. Am eingreift, erinnere ich sie mit Arach in die B-Pimp. Und mal wenn man Review auf Potter S gab immer in Ardiagnal. Ich gehe ab, man reiht, but ab wie dich sie mit, ja. Sie mit Gora. Sie mit immer, ich sie mit nur, Akten kümmert immer, man kümmert immer den Zap. Ah ja. Do not problem bach. Do you know problem bach? Okay, do not. Spier. So mint immer, ich mein mint immer, Ostri mint immer, mein mint immer, Atale Berinwe. Ak. Am wiffin de Pedro aktuell hit nooit in Kochi. Wechi. So mint immer, ich mein mint immer, mein Reit wie mint immer, kimmer de Berinwe. Und mein mint I drau. Ich mein Digon. Oh no, wissen wir nicht. Ah, safe. Sub. Die just in enig. Per 5. Ja. Dan. Ja. Okay, man rijdt. Ja, doe maar EDPF. Maar doe maar autootjessen met hin. PF. Ach, Ostiment immer, mein immer. Mein rijdt net in Hoofdbad Ostinite in den Kochi. Mijn Wim in mijn pechach, ik mijn in Kalawachad. Den Kochi. Welche fragte wie? Ja, sie sind immer, mein immer, sie sind immer. Oh! Diane, Inik Simmet. Wow, Inik Simmet. Spierona. Teren ich weg, Inik Simmet. Aber die Meffi nicht den Beat, Herr auf Bot. Was du kümmert? Mein Lord Drau, mein kümmert immer, erinnere immer, Pimp, Wim im Mint, enige Game. Als du nicht Rubef will hin. Moment, mit immer, die mit immer. Die nicht immer Kochi. Diane, okay. Inarach, na gut. Inarach. In your training. Okay, Beffidion. Okay. Mijn edrych. Wat die just in Kimrit immer. Was mijn Kimrit gedemmer maar ook. Maat. Menin. De Kimrit, als mijn Kimrit geder kastig. Sie mit immer Big Goof Brennhinnes. Ik mijn rijdt die bewoor simmet Brennhinnes. Kan ik dit G-Pimp? Ik just een keer met hem ook. Daarom ga ik go. Ik ga eerst een keer met, ik mijn keer met wel heen, rien pef, die just met immer. Mijn edrig een ei verhaal, of weet ik weer. Ja, best veel probleem.
Edrych yn P5. Sy'n na rhywbeth dwi'n methu weld. Like oes. Okay. Ie, mae'n mor hawdd hynny. Okay. Un arall, un ola, cyn bod fi'n bennu'r y ffrwd. Falle dwy arall, gan i weld. Okay. Yeah. Mae'n edrych yn eitha amlwg. Of course, os mae'n cymryd siachmat, felly mae hynna'n hawdd. Unig symud arall ydi symud yma. Beth wedyn? Beth wedyn? O, mae gen i syniad. Esgob D6. Esgob D6. Y bygwth ydi castell E8 siachmat. Oherwydd bod X5 o dan control. O dan reolaeth. Sorry. Zab cymryd mae'n mynd yma, dwi'n mynd yma. Os mae cymryd y castell, dwi'n cymryd yma, mae'n mynd yma ac siachmat. Mae mor syml â hynny. Yeah, okay, wel, rhaid bod hynna ydi'r symud gynta. Ac rwan, esgob D6. Yeah, of course, and yeah. Da iawn. Ac yr unig symud ydi hwn, esgob D6. Okay, eitha da. Okay, un arall. Un arall. Mae hynna'n edrych. Rhywbeth neis. O ie, mae gen i syniad. Okay. Castell cymryd. Unig symud cymryd nôl. Dwi'n mynd yma. Ni weld un eiliad. Os mae'n cymryd yma... Oops. Byddai'n cymryd nôl. Ac dwy posibiliad. Mae gallu mynd yma. A dwi'n mynd yma ac ennill i castell. Neu... Sorry. Zap, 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 zap. Os mae'n mynd i G8, esgob D8. A dyma ydi problem enfawr efo fo. Felly, posibiliad arall ydi mynd yma yn syth, ond wedyn fe un mynd yma, siach, ac os y teirn yn symud, brenhines G7 siachmat. Ac os mae'n mynd rhwng y brenhines a'r teirn, wel, dwi jyst yn gymryd. Ie, P5. Ie. Gyda'r brenhines neu gyda'r esgob? Fwy yn weithio. Mae'n well i cymryd gyda brenhines. Os dwi'n cymryd gyda'r esgob, mae'n mynd yma, unig symud, yma, unig symud, teirn H8. Dwi'n mynd licio hynny. Neu, aros yn funud. Os dwi'n cymryd yma, mae'n mynd yma, mae'n anwech. Unig symud, mae'n mynd yma. Unig symud o'i siach, mae'n mynd nôl. Ac dwi'n cochi. Ok, mae'n rhaid i fi
cymryd fel hyn. Ydy o'n union, os dwi'n cymryd fel hyn, mae'n mynd yma yn union. Mae'n mynd yma unig symud, a mae'n mynd nôl, ac beth dwi'n mynd i wneud? Dwi methu mynd yma o'r y brenhines. Dwi yn golchi darn, okay. Yeah, of course, os o'n mynd yma siachmat. Ac os o'n cymryd, os o'n mynd yma, dwi'n mynd yma. Dwi'n eich dan gyda siach. Iawn, okay. 4 allan o... neu 5 allan o 5. Dwi'n quite yn siŵr. 4 allan o 4. Wel, be bynnag. Yeah. Mae'n yn da. Ac mae hynna ydy'r diwedd y ffrwd. Posau 2876, mae'n yn da. Mae'n yn record newydd. Beth ydy o'n? Diddorol, okay. Ac mae gen i record newydd. 2617. Okay, mae'n yn da. Did you mwynhau y ffrwd? Ac gobeithio welwch chi wythnos nesaf. Falle byddai'n ffrwydro drwy'r Iseldireg neu Ffrangeg. Gan i weld, neu falle drwy'r Gymraeg. Eto. Gan i weld. Welwch chi wythnos nesaf. Tara.